Cette émission vous est proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères de La Réunion. Vous regardez Plaisir Créole avec Soleil Réunion. Mé kosa ou fé la, ou la pankor shanzé, non ? Ah, talèr. Talèr, alor ? Oui, on n'est pas pressé. Ben là, disons qu'on va préparer un petit peu et puis ben, on va admirer un peu la nature comme d'habitude, les chevaux et compagnie, machin chose, et voilà. Lé bon. Mé la, domoun i oi aou pankor makiyé la, pa grav ? Ben, pa grav, oir mon naturel. Ben, lé bon, alor. Voilà. Lé bon. Bon, ben, alé travay in pé, alor. Ok. É par kont, zavoka la, bien sharzé, hein ? Eh non, par kont, mi travay la, mi lé an vakans, moin. Ou an vakans ? Ah, je suis en vacances, moi. Ah bon ? Ben, dakor, alor, ok. Non, mé mi di aou konmsa ke zavoka bien sharzé, hein ? Tout à fait. Gard la kantité. Ben la, mi pans ke dan 15 zour, dan 15 zour, li sra bon. Alors, comment reconnaître un avocat quand on a point ? Est-ce que nou atann ke li tonm de l'arbre ou bien ? Non, kan li na in grosèr aproprié, la, ou kas ali, apré ou mèt, Oui, mais est-ce que li na une couleur particulière ou pas ? Non, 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 in grosèr. D'accord. D'accord. Au toucher, nou voi si la, li lé ankor tro pti, la. D'accord. Hein ? Ankor tro pti, la. Ah, néna in zavoka Filipin. Ah. Li la zoué Filipin avèk zavoka. Ben, super, pran. Ma zoué Filipin avèk. É bon, la. Ou lé an mod spor ? Pou fé travay ? Yes. Hein. Tu vois ça, là ? Mi voi sa, mi voi, mi voi, mi voi. Bien, bien dynamique et tout, là. Ouais. Eh, ékout, erèzman, i voi la nèj i shanj, hein. Mi èspèr ke nora dé shanjman. Enfin, bref, c'était pas, non, c'était juste un kozman konmsa, koi. Oui, parske ou koné bien ke mi fourni toujour plin d'éfor, voyons. Ah bon, ben, nou kontinié travay, lé bon ? Alors, nou travay, ranger un petit peu, en fait, ranger, mettre en ordre ce qu'il y a à mettre en ordre, et puis, ben, voilà, quoi, c'est parti, comme il dit. Ben, lé bon, alor, ok. É konbien d'tan pou makiyé zordi, la ? Ben, mi makiy trè vit, moin, figure, ouais. Même dans la voiture et tout, mi makiy. Donc, moi, y a pas de limite. Lé bon, alor. Voilà, on va dire que... Ok, en attendant, nos invités arrivent dans un instant. Ouais. Hein ? Nou na de la cuisine niçoise ce soir. On a une cuisine niçoise avec l'équipe de Nélia Labruyère. Voilà. C'est sa belle famille qui nous fera le plaisir ce soir de cuisiner. D'accord. Notamment son beau-père, il me semble. Ouais, et sa belle-mère plutôt. Et sa belle-mère. Hein ? Donc voilà. Et peut-être nous aura aussi à côté une petite spécialité mauricienne. Qui sait ? Ah. Qui sait ? Avec Néla. Hein ? Hein ? Mi atann, moin. D'accord. Bon, ben, nou va an diskité talèr parske la, ou lé pa an éta, ou la, hein ? Ah ben la, mi lé an éta, moin bouz in pé, koi. Ah, ben, bon, alé bouzé, alé bouzé, alé bouzé. Hein, alé. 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 Bye. Bonjour à tous et bienvenue cette semaine encore, comme tous les semaines, dans l'émission Plaisir Créole sur Kanal Austral, bien entendu, avec encore ce soir, ici même, dans un instant, où on va démarrer la cuisine, avec de la cuisine non pas de chez nous cette fois-ci, hein, on va sortir un petit peu avec de la cuisine qui nous vient de l'Hexagone, de la France, et de Nice plus particulièrement, avec des invités. Mais des invités que vous connaissez parce qu'ils sont déjà venus ici il y a près de 2 ou 3 ans de cela, et ils reviennent ici nous faire la cuisine de leur pays. Alors, eux, ils vont être accompagnés de Néla Labruyère, que vous connaissez, avec Arnaud Labruyère, son mari. Et ensuite, ils vont venir avec leurs beaux-parents, enfin, avec le papa et la maman de Arnaud, qui va cuisiner pour nous. Alors, ils m'ont dit qu'ils vont faire une salade un peu bizarre, une salade niçoise. Enfin, c'est pas que ils viennent de, c'est parce qu'il y a Julie qui me souffle derrière. C'est pas parce qu'ils viennent de Nice qu'il faut absolument qu'ils aillent faire une salade niçoise. La salade a un nom un peu compliqué, hein. Ça s'appelle une salade, Je sais plus le nom. Mais le nom est cocasse, tout à l'heure, je vais vous dire le nom. Et donc après, il y aura aussi du poulet. Alors, on m'a dit du poulet. Donc, on verra ce soir qu'est-ce qu'il y a. Il y a Calix qui va nous rejoindre tout à l'heure. On a la famille Appavou avec Patrick aussi qui va nous rejoindre ce soir. Et on sera quand même pas mal, un petit peu plus d'une vingtaine de personnes ce soir. Si j'ai bien compté, plus de 25 personnes ce soir pour le bouquet final sur cette table qu'on a déjà installée de l'autre côté là-bas, que Julie a installée depuis tout à l'heure. Elle était en tenue de sport pour pouvoir aménager un petit peu cet après-midi avec moi ici, en attendant que les invités arrivent. Et puis après, on va passer à la cuisine, on va passer un bon moment aussi, hein. Alors là, Julie est derrière la caméra, ça veut dire qu'elle s'est déjà maquillée, habillée, et elle a une tenue un peu plus indienne, je dirais, ce soir. Donc, vous allez voir ça dans un instant. On perd pas de temps, il y a les invités qui vont arriver. Et puis après, on commence tout de suite cette émission de cuisine. Tiens, voilà, Loire a donné déjà le top, là, hein, voilà. Voilà, ah, le top. Allez, nou sava. Changé, habillé et tout. Ou la vu, la, sété moin lavé fé prézantasion. Bin, la fine fé prézantasion. Voilà, à l'arrière. Boir in pé dolo, an éfé, i fé sho. Oui. Alé, atrap. Bonjour, sé Nalmoun. Sé Nalmoun, la première personne. C'était en rouge habillé comme ça, comme un Chinois, et en plus, c'est un Chinois, ça, non ? Oui, mé si zamé ma la sho, ah, si zamé ma la sho. Parske sé Kanal Austral, i shof kan mèm, hein. Ah, i shof isi, i shof isi. Ah oui, i va bien shofé. Ah, en tout cas, bienvenue. Merci Jean-Claude, bonne année. Bonne année. Bonne année. Salut, salut. Bah, ça va très bien, hein. Ça va très bien. Ah, super, hein. T'es pas venu tout seul, là, aujourd'hui ? Ben non, avec mes parents cette fois-ci. Ah, comment ça va ? Bonjour, toi, comment tu vas ? On te connaît beaucoup. Ah non. Tu connais le chemin, toi ? Oui, moi, je connais le chemin, oui. Lui, non. Lui, il connaît pas le chemin. Ça va bien ? Ça va bien. Eh, alors, bienvenue ici. Bassin Labou, ça s'appelle. Oui, c'est ça. Et tu vas voir, il y a que la boue ici. D'accord, bon, ben, on va faire. Ah, je vous laisse entrer, là. Allez, on connaît, nous l'avons vu dans les films. Voilà. Voilà, ben, bienvenue. Il vous connaît que comme ça. Voilà, en vous regardant. Ouais. Oui, je le regarde quand je lui montre sur YouTube et tout, voilà. Ah, oui, oui, oui. À Nice, là-bas. Ouais, ça passe. Ok, ok, ok. Alors, ben, il y a Calix aussi qui nous a rejoint. Eh ben voilà, Calix est là avec nous. Bien sûr, Calix aussi a fait la route, hein, Calix ? Oui, nou la fé la rout, sa nou pou di laba Saint-Louis, vèr, na 3 èr de sa. Oui, oui. Té konm siklone. Il pleuvait beaucoup, hein. Konm siklone, loraz é tout. Ouais, ouais, mais ici, t'as vu, le temps, il est plus ou moins bon. En plus, il fait très, très chaud, hein. Voilà. Bon, ok, on va faire la cuisine dans un instant, on attend du monde, et puis après, on va faire la cuisine. Ben, sans problème, c'est pas moi qui cuisine, tout va bien. C'est pas toi qui cuisine. D'accord, alors. Oui. Il paraît que c'est toi qui cuisines. Ah ben, s'il faut cuisiner, on va cuisiner. Non, mais on m'a dit c'est pas lui qui cuisine. Ah ben, tant qu'à faire. Ah, c'est toi qui cuisines. Voilà. Je vous fais la ratatouille. Oh, super, super. Pissaladière. Oui. Voilà. Ça, on connaît pas. Mais si, je vous avais fait goûter. Quand ça ? Ah ben, ça remonte alors, voilà. Oui, je vous avais fait, j'avais fait à l'apéritif, tu sais, tarte à l'oignon. Ah oui, oui, je me souviens. Voilà, ah, d'accord, donc ça, c'est la pissaladière. Voilà, la pissaladière. D'accord. Je cherche le mot tout à l'heure. Voilà, ou té rod ésplik amoin, mé voilà. Bon. En plus, quand j'ai lu le message ce matin, là, je me suis dit, hein, épicé, salade. Oui, mé erèzman k'ou la kozé, moin la pa pans, hein. Bon. Non, non, parske néna rienk Jean-Paul Volnay, sa pis son touf le tin. Bon, asé, ah ouais. Asé, ah ouais. Jean-Paul Volnay, tout est permis pour lui. C'est un chanteur, tout est permis. Eh, mais pissenlit, mais il y a pas pissenlit dedans. Non, c'est pisala. Non, pisala. Pisala, c'est le petit salé. Mais moi, je fais juste la tarte à l'oignon. Parce qu'avant, c'était poisson salé, tu sais, ils te mettaient, voilà, petit poisson salé. Mais j'ai pas trouvé, alors je mettrai que la tarte à l'oignon, hein, c'est pas ça. D'accord, alors, on va voir ça tout à l'heure, hein. Voilà. Et je vous ferai aussi la... Ben, allons voir, té, mi atann ke sa, moin. É mi di aou in afèr sur... Oui, atansion. I mèt pa safran. Oui. Alors, Julie, comment koman sa va ? Oui, ben alors, ben là, nou lé de retour, hein, avec notre petite équipe qui est là ce soir. Oui. Donc, nou néna in bèl tab zordi avèk... Tu rigoles, pourquoi ? Ah ben parce que les aléas du live, vous connaissez comment il est, donc voilà. Oui, mi koné, mi koné, mi koné. Mais il faut ça de temps en temps, hein. Oui, bien sûr, bien sûr. Il faut. Alors, nou, é nou lé imin, hein. Oui, donc voilà. Alors, kom mi té pou dir, nou néna in bèl ti tab avèk dé légim, du poulé, nou néna in zoli ti paté kréol osi d'ailleurs. Donc, avec l'équipe de Nella Labruyère ce soir, et aussi la maman d'Arnaud et son papa. Et donc, ce soir, nous aurons aussi une spécialité de Nice, hein. Donc, on aura l'occasion de voir avec elle de quoi il s'agit. Salade niçoise ce soir, non ? Ah non, pas salade niçoise. Ah non, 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 non. Autre chose. Sa nou manz dan le restoran La Réunion, voilà, mi va lès aèl di le mo. Voilà, voilà, tout simplement. D'accord. Ok. Et puis, on a toujours cette belle petite équipe qui est autour de nous ce soir, avec de nouveaux invités aussi, de nouvelles personnes que nous apprend le temps de connaître. Ah ben la, na Calix avèk moin ce soir aussi, hein, quand même. Non, mé ou pé pa di li mannequin, kan li pas dovan ou, ou pi demoun dèrièr. Ah, tout feu, tout flamme, Calix. Oubli tout, oubli. Alors. Voilà, Calix, ben, nou nora ankor lokazion talèr. Calix, banna i di konmsa, kan i voi aou dan la télé, tout demoun i rigol parske kan i antann aou, Michel avèk lé grin Soleil Réunion. Hein ? Sa ankor, koman ou di sa, ou ? Vien gouté. Vien gouté. Ah oui. Soleil Réunion. Eh, d'ailleurs, la néna in moun i èm bien Calix parske Dimitri, ke i koif laba a Barbershop, hein. Oui. Dimitri, é mi salu osi Maëva en passant, donc voilà, c'est mes deux amis. É Dimitri té pou di amoin konmsa, li èm bien kan Calix lé dan la kuizine. Ah bon ? Donk la, di amoin fé in gro bizou tout lékip é Calix osi. Donk voilà. Ben, gro bizou azot osi. Lé bon. Hein, voilà. Calix, mi sa oir in ti kou sa ti port la pièce isi, sa fé le cowboy de la soirée, sa fé in révolvèr, in a droit, in a gosh, parske dan tan lontan, té port la pièce. Ben, sa mèm, Lucky Luke. Lucky Luke. Lucky Luke. Voilà. Donk, ben, zordi, nou va dékouv in nouvèl kuizine. D'accord, une nouvelle cuisine, hein. De tout fason, Kanal Austral, na touzour dé nouvèl dékouvèrt a shak foi. Voilà, voilà, hein. Ben voilà. Et puis, nou néna tout de rouge vêtu avec son attiseur, Sé Nella Labruyère, i fé touzour sho, té. Ah bon ? Bonne année, Kanal Austral. Ouais, nou lé ankor dan lané, donk lé bon, hein. Voilà, lé bon, lé bon. Voilà, et comme on dit chez nous en créole, pa in pa san, non, nou sa pa fé de la pub, hein, donk, avèk mésyé dèrièr ou, voilà. Hein, oui, hein. Koman sa va, Arnaud ? Ouais, ça va très bien, ouais. Ça va, ça va. Arnaud Labruyère. Oui. C'est ça, hein ? Oui, oui, c'est ça. Ouais, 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 c'est ça, hein. Mais là, la famille Labruyère est au complet ce soir. Au complet, pour la première fois, vous allez voir mon papa. Sauf les enfants. Avec le papa, hein. Oui, bonsoir, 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 hein. Alors, tu nous as fait le plaisir de venir nous rendre visite ici à l'île de la Réunion. C'est ça, c'est ça. Hein ? Oui, oui. De la Nice lointaine, tu es venu à La Réunion, far, far lointain. Eh oui, voir les petits-enfants, hein. Ah, voir les petits-enfants. Eh oui. Voilà, d'accord, bienvenue. Merci. On aura l'occasion d'en reparler un petit peu de toi, de ce que tu fais, géomètre expert aussi, hein, on en a toujours besoin. Eh oui, c'est vrai. Voilà. Et puis, Nella, qui va cuisiner aujourd'hui ? Ben, c'est ma belle-mère Martine qui va cuisiner un bon ratatouille. Martine. La soca. Et la soca et tout ce qui va avec. Ça va. La soca, je connais la soca dance, mais la soca... Non, la soca. Moi aussi, je savais la soca dance, mais la soca de Nice, Comment elle fait soca dance, là ? Quand j'étais en vacances. Ah, d'accord. Alors, Martine, c'est pas la première fois, tu es habituée ici. Ouais. Hein ? Tu vas nous faire quoi ce soir-là ? Alors, je vais vous faire soca, pissaladière. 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 Attends, il y a quelqu'un qui veut rire. Pissaladière, ma di aou, kan i di sa, pans pa amoin. Et ratatouille. Et ratatouille, hein. Alors, la pissaladière de ce soir, elle a un petit peu quelque chose un petit peu différent. Ben oui, elle sera faite au feu de bois. Je ne sais pas du tout ce que ça va faire, hein. Je vais gérer le feu de bois, maman. Tu vas gérer le feu de bois, hein. Voilà. Parce que généralement, c'est dans un four, et ici, c'est ça. Ben, c'est rare qu'on ait un four, hein, tu sais. La ratatouille, ça va aller, y a pas de souci, je vais gérer. Voilà. Néna la di k'èl gère. Je gère. Pissaladière, voilà. Et puis après, tu as une ratatouille. Ratatouille. Ratatouille, parce qu'on a vu que tu as préparé tes légumes, ouais, j'ai préparé déjà mes légumes. Pour gagner du temps. Pour gagner du temps, oui, parce qu'après, c'est trop long à couper. Ouais, mais tu vas pas nous donner que ça à manger. Et il y a poulet aussi, qui va être cuisiné par Néna. Ouais, rôti poulet, ce sera à la façon de Néna, comme toujours. Voilà. Avec une petite astuce de... Voilà, voilà, voilà. Voilà, petit truc, petites épices, tu vois. Voilà, des petites épices comme ça, hein. Ok. Mais, et Julie, on a qui encore ? Ah, ben, nou néna Toto osi la, ni va. Toto, koman i lé ? Ah, bonsoir Jean-Claude et l'équipe. Ça va bien ? Ça fait toujours un plaisir d'être là. Ouais, ouais, ouais. Surtout Kanal Austral. Ah non, pas trop, pas, s'il te plaît. Surtout, là, ça, il est bien trompé, hein. Surtout Kanal Austral, j'espère 2020, ça va aller plus joli encore. D'accord, très bien. Hein ? Et tout le monde ici connaît les blagues de Toto. Tu connais pas les blagues de Toto ? Ah, moi, je suis YouTube. Il faut taper les blagues de Toto, hein. Et Toto, c'est un spécialiste des blagues. On aura l'occasion de... Mais bon, alors, Cette année, oui. Julie, qui ça, oui. Apré, néna osi, ben, oté, ben oui, alors. Lé bo, gard sa, gard sa. Beau couple, beau couple, hein. La pi anlasé. La pi anlasé. Ah, mi té kontan de voir in pé konmsa, moin. Ah, ben, oui. Alors, ben oui, c'est le cuisinier au grand. Comment ça va ? Ça va très bien, bonsoir, ça va très, très bien. En vacances, alors ? Un petit peu, on va dire. D'accord, sur la fin. C'est sur la fin, effectivement. Voilà, voilà. On cuisine pas aujourd'hui ? Ah, jeudi, non, moin lé invité. Fo pa dir sa, moin lé invité. Un petit coup de main, peut-être. Ah oui, si c'est nécessaire, oui. Vous mettez pas toutes les épices. Oui. Comment il fait ? Ah ben, on a fait avec. On a fait avec, hein. Oui. Vous n'êtes pas ni tout seul, on est avec madame, oui, madame, oui. Dominique. Hein, comment ça va ? Ça va, ça va. On est invité pour venir goûter, découvrir d'autres recettes. D'accord, alors, hein, ou i èm bien la cuisine française ? Oui. Hein, mais on va goûter. Oui, ça va changer. Hein, d'accord. La cuisine de Nice. La cuisine de Nice, hein. Voilà, c'est ça. Hein, mais c'est pas Nice de... Brice de Nice. Non, non, c'est pas Nice. Non, non, c'est pas la cuisine de Nice. Nice, c'est un prénom aussi, ça, non ? Eh non, Nice, Brice de Nice. Mé la fine di, fé pa la pub isi. Ah ben, mi koné pa, ou di amoin Nice, mi di aou Nice. De toute façon, dopi talèr la, li lé anlasé, soulié, tousa. Ah ben, eh ben, an plis, ou la poin lasé zot soulié. Ouais, mi konpran pa. Mé la, sé nout zafèr, alor, ben, d'accord, alé, bon, alé. Hein. Et en tout cas, ben, merci bien, hein. Et puis après, nou va retrouv tout à l'heure, peut-être, hein. Oui, mé sé nou ki remèrsi azot. Nana moun osi, koté zot la. Eh, dèrièr, kisa i... Eh, lot ti kou, sé bien la, sé... Oté, azot osi la, hein. Hein ? Eh, i délas pa la. I délas pa. I délas pa. Mike Clancy, ankor. Koman i lé, Jean-Claude ? Koman i lé, sa va, hein ? Ah ouais, ça va, impeccable, tranquille. C'était une surprise, zot venu ici ce soir. Ah, une vraie surprise, c'était pour mon ami Arnaud, oui, qui est à côté de moi, là. Voilà. On a travaillé ensemble à Nice. De Bryce. On a travaillé ensemble pendant quelque temps et on s'est revus ici, voilà quoi. Ça fait longtemps, les montagnes se rejoignent pas, les amis se rejoignent. Ok, alors. Voilà. Tu es avec qui ? Tout à fait. Ma compagne, Dani. Comment ça va, Dani ? Ben, écoutez, très bien. Moi, j'attends la recette de Nice, surtout de la goûter et d'apprendre. Parce que Martine est très agréable et j'attends de voir la suite. Merci, c'est gentil. Merci en tout cas à Nella et Arnaud et vive Kanal Austral. Et voilà. Oh, Nella, Nella, tu m'as dit que tu avais des gens que tu avais invités ce soir. Oui, konm ou koné amoin, ke tou lé zan, mi invit un ou deux fans. Comme elle est fan de moi, des fois, je suis surpris quand elle m'envoie ces messages. Je dis, ben bon, elle m'a vue la veille, mais bon, je peux pas me cacher. Voilà, c'est DS Lachumi, qui est très fan de moi, il paraît, mais ça se voit. Voilà, avec son mari, je les ai invités sur Kanal Austral. Alors, DS, et puis Eric. Eric. Eric qui est aussi musicien. Hein, rakont amoin sa, dan le shomin la. Hein, lé vré sa, alor ? Koman dir sa ? Dopi lontan. Ah, dopi lontan. Oui. Lé bon, gitarist. Hein, in ti pé. Fé in pé tout, le bas, tout, solo, pé aranzé, tout. Ah, d'accord. Michael, hein, oui. Si jamais. Ah ouais. On le met dans le groupe. Et DS, DS, ton prénom ? C'est Béatrice. Béatrice. Oui, mais mon petit nom, c'est DS. DS, DS, hein. Ou té roul pa an... Non, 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 non. Alors, ou cuisine un petit peu aussi ? Comment ? Cuisine un petit peu ? Oui. Ah, un petit peu aussi, alors. Une spécialité, c'est quoi une spécialité ? Ben, mon mari peut dire mon spécialité. Ah bon ? Kari poisson. Ah, ben, ça, c'est bon, ça, c'est délicieux, ça. Ouais, ouais. Et le rouge, votre couleur préférée ? Ah oui. D'accord, alors. Ouais, ouais, nous aussi. C'est ça. Ok, alors. Et puis, néna kékshoz, la, banna la ékri Kanal Austral dessus. C'est quoi ça ? C'est un pâté créole de notre cher ami Dimi. Oui. Voilà, il s'appelle Dimitri, et comme il est aussi, je lui ai dit de faire des pâtés créoles pour mon anniversaire aussi. Ben, il nous a fait soigneusement la déco aussi de Kanal Austral, de plusieurs saveurs de La Réunion, en fait. C'est banane, pomme et poire, chérie ? C'est pomme, poire et banane mélangée, et banane d'autres et nature. Voilà. Et nature. Et nature. Voilà, voilà. En tout cas, c'est joli parce qu'il y a le soleil de Kanal Austral dessus, à Kanal Austral, hein, et le soleil dans votre télé, hein. Oui, dans ma télé, sur Kanal Austral, Soleil Réunion, elle est toujours la bienvenue. Elle y chauffe aussi, elle est bon, elle est bien bon. La dernière fois, on était en train de discuter sur le, sur le Soleil Réunion pour les apéritifs et bouchons et tout machin. Ah ouais. On est tombé d'accord. La totosh anou, mé nou la manzé mèm, hein. Ah, plis de renseignements, hein. Pli lé for, pli lé bon. Ah oui, Calix, direct. Oui. Ah, bien sûr, Calix. Calix, hein. É Toto, ou na in ti kamarad a koté ou la ? Ti kamarad timid. Calix sera pas timide. C'est bon ? Ok, alors, hein, bon, la présentation. La présentation a été bien faite quand même, hein. Mé talèr la, nou va koz in ti pé avèk tout le monde. La, nou sa komans a kuiziné in ti pé pou pa tro pèrd de tan. Épi sirtou, moin lé présé de voir la spécialité de ma très chère amie ici présente. Merci. Amie, la pis koman ? La pis, la pis. Ah, désolé, hein. Saladière. La pisa, la ? La pissaladière. Pissaladière. La pissaladière. La pissaladière. D'accord. On a vu la saladière. Oui, il y a déjà le saladier, regarde. Non, mais filme-moi quand je dis ça, s'il te plaît, hein, que je me reprenne. La pissaladière. La pissaladière. Voilà. Bon. Hein ? Pas d'aujourd'hui. Pas d'aujourd'hui. D'accord. D'hier. D'hier. Ah, oh, oh, bon. Ok. Donc, on va commencer alors ? Oui, je vais commencer la pâte. Allez, on y va. Allez, c'est parti. Allez, c'est parti. C'est quoi ça ? C'est de l'huile d'olive. Ben, attends, c'est de l'huile d'olive. Ouais. Moi, je mélange les deux huiles, hein, parce que je mets pas que d'huile d'olive, hein. Ouais. Voilà, alors, donc... Mais là, tu as cinq, là, non ? Oh, ben, je sais pas. Oui, parce qu'avec Isio 4, c'est quatre d'huile mélangée. Oui, mais moi, c'est au pif, hein. Ah, c'est au pif. D'accord, donc... Moi, c'est au pif, hein. D'accord, donc, un demi-verre à peu près. Un demi, un peu plus, parce que c'est un gros verre, hein. Ouais. Ok. Voilà. De l'eau ? De l'eau. De l'eau. Même quantité d'eau. Mais à peu près même quantité. Même quantité d'eau que d'huile. Voilà. Par contre, du sel et du poivre, je sais pas où c'est. Mais là, tu as le sel et le poivre. Sel, le poivre. Tu as, c'est... Hein ? Non, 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 non. Sel et... De l'eau, sel, poivre. Après, je... Le poivre, voilà. Non, c'est pas compliqué. Ma pâte, elle est pas compliquée du tout parce que... Et ça, c'est quoi, de la farine ? De la farine, mais moi, je rajoute au pif, hein, c'est pareil. Au pif, alors. Moi, je commence déjà comme ça, tu vois. Tout au pif. Tout au pif chez moi. Ah, mais moi, je travaille comme ça. Je peux pas faire autrement. Mais c'est comme les artistes, hein, ils sont tous comme les artistes, hein. Et il faut un petit peu aussi. Voilà. Alors, tu vois, là, ça, je mets pas les mains encore, hein. Je vais mettre les mains après, tu vas voir. D'accord. Ah bah attends, tu vas voir, je vais déjà prendre celle-là. Ça, c'est toujours la farine. C'est toujours la farine, mais comme il m'en restait un peu, voilà. La farine de pois chiche. Oui, après, ça, c'est pour la soca, ça. D'accord, d'accord. C'est pour la soca, la farine de pois chiche. Non, mé té koné la farine maïzena, la farine normale, farine de boulangerie, soi-disant. Ben oui. Donc, oui, farine de châtaigne, farine de... Tiens. C'est de la pâte, exact. J'y mets les doigts, hein, tant pis, hein. Voilà. Hop. Non, c'est pas liquide, regarde. Voilà. Ça fait la pâte, je crois que ça va être bientôt. Voilà. Parce qu'il faut pas trop qu'elle soit, parce que comme c'est un peu élastique, j'étale à la main après. D'accord. Voilà, donc tu vois. Faut qu'elle soit bien maniable. Oui, voilà. Ok, d'accord. Parce qu'après, quand elle est trop dure, c'est pas bon. Ok, donc une pâte bien maniable pour que tu puisses bien la moduler ensuite dans la marmite. Voilà. Bien étalée, quoi. Voilà. Bien étalée. Et là, comme il n'y a pas de four, donc, une bonne pâte. Eh ben, on fera la marmite. Au feu de bois. On va fabriquer un four, hein. On va fabriquer un four. Ouais, ouais. Voilà. Ça va pas être... C'est une grande première, hein. Ah ben, même pour moi, je peux te le dire. Mais tu huiles pas un peu la marmite, rien ? Ben, écoute, il y a déjà, je vais huiler un petit peu parce que là, il y a déjà un peu. On va peut-être huiler un tout petit peu la marmite. Ouais. Tu vas étaler, chérie, tu vas te démerder. Oh, oh. Oh, c'est pas grave, hein. C'est pas grave. Un petit pinceau. On trouve un petit pinceau, hein. Mais depuis le temps que on utilise pinceau. Bon, fé avèk la min, in sopalin, in sopalin. Sopalin, moi. Un petit sopalin, lé bon. Sopalin, oui, moi, je fais au sopalin. Il faut me savoir le pinceau. Mé la, nou pèn pa rien, soi, non ? Ah, ou koné pinceau, non ? Non, mi di bros. Mi travay avèk bros, non. Travay bros. Bros, pa pinceau. Pinceau, c'est pour les, on va dire, les pains du dimanche. Ah, les pains du dimanche, alors. Et le pinceau, là, tous les modèles de pinceau. Oui, bros, tous les modèles. Ouais, ben oui, mé moin, mi itiliz mon pinso konm i fé lé pli gran, n'importe quoi. Oh. Ouais, ou té pint dopi kan ? Ben, écoute, de père en fille, tout simplement. Donc, j'ai l'habitude de prendre le pinceau, hein. Voilà, voilà. Et donc là, voilà. Et t'as pas mis de safran dedans ? On met pas du safran dans la pissaladière. Eh, à cause de chaque fois. Julie, ici, Julie veut mettre safran dans la... Arèt, ah, ou té vé mèt safran, apré ou di Julie, ou la vi koman ou lé, té. Sé pa vré, mé mouroum, ou di lasasin, hein. Exactement. Non, non, non. Alors là, dans la marmite comme ça. Hein ? Étalé konmsa ? Ouais, on va voir, ça va pas être triste, hein. Ah bon ? Et même quand tu mets dans le four, tu étales comme ça ? Oui, j'étale à la main. Ah, étale à la main. Parce que la pâte élastique est une... C'est là que c'est mieux, il faut travailler la pâte à la main, c'est mieux. Voilà, parce que la pâte est élastique et si tu la mets au rouleau, ça revient, tu sais, c'est pas bien. Ah, ouais, ouais, ouais. Donc voilà, j'étale à la... Eh ben, ça va faire une belle pissaladière, je pense, hein. Maintenant, parce que... Et les oignons, tu les as fait revenir comment ? Oui, je les ai fait déjà précuire. Ouais. À la limite, je pourrais même presque les repré-cuire un petit peu dans une... Non, c'est bon, c'est bon. Ça va être juste, hein. Mais ils vont cuire avec le... Ils vont cuire, t'as raison. Et tu as fait cuire comment ça, dans de l'huile ? Ah, dans de l'huile, mais à l'étouffée, tu sais, tu fais pas, tu les fais pas griller. Ouais, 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 tu vois, voilà. Tu les fais suer. Tu les fais suer. Ah, ou la vi, mi koné sa fé. Waouh ! Bravo ! Bravo ! Ah, ou la vi, mi koné. On fait suer. Bravo, Jean-Claude. Ah oui. Oui. Après, tu m'as pas fait grandes études. Et toi, tu connais une brosse et un pinceau. Voilà. C'est quoi ? Voilà. Hein ? Bon, alors, j'étale mes oignons. On connaît. Voilà. Ah. Attends, t'es sûr que c'est pas une pizza que tu vas nous faire là, non ? Non, c'est une pissaladière. Il tient à la pizza. Je suis pas italienne, moi. Je ne suis pas italienne. Voilà, donc j'étale mes oignons, voilà. Les oignons comme ça, que tu as fait revenir seulement dans de l'huile. Dans de l'huile avec, si, il y a eu sel déjà. Sel. Sel et poivre. Sel et poivre, hein. Sel et poivre, hein. Non, eh, mais il faut le dire, hein. Et pas de safran, hein. Pas de safran. Non, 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 non. Quoique, si on veut un petit peu. Un petit peu quand même. Non, non, pas de safran dans la pissaladière. Bon, à la Jean-Claude, alors ce sera avec du safran, voilà. Voilà, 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 hein. Pas de safran dans ma pissaladière. Jusqu'à présent, j'ai même l'impression que tu vas faire une pizza aux oignons. Voilà. C'est à peu près ça. Voilà. Et ça, c'est quoi ? C'est toujours les oignons, regarde. Mais toujours les oignons ? Ah oui, hein. Ah oui, il en faut quand même parce que, attends, si tu mets pas les oignons dans la pissaladière, ça, c'est pas une pissaladière. D'accord, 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 d'accord. Et la soupe à l'oignon, ça vient de chez vous, ça ? Non. Ben, ça vient de France aussi, oui, de métropole. France aussi, ouais, ouais. Ouais, mais c'est plutôt du centre, là. Plutôt du centre, ouais, ouais. Ça, c'est après, tu sais, après un mariage, le matin, quand t'as bien fait de la gueule de bois, tu fais la soupe à l'oignon. Ah, d'accord, ça, c'est une solution, alors. Voilà, c'est... Mais même gratiné un petit peu dessus, c'est bon. Ah oui, avec un petit peu de fromage. Oh là là. Avec des petits croutons dessus. Ah là là, ça, c'est trop bon, ça. Mé ou koné mèm, ou té... Ah. Jean-Claude koné, ben, ou koné, li koné, tout sa voyaz ou fé la, alor, je connais pas. Fo dékouvrir. Ben, ou dékouv. Ou dékouv, alor. Attends, attends. Voilà. Normalement, je dois mettre des olives, mais là, j'en avais pas, donc j'ai pas trouvé. Olives de Nice, j'ai oublié. Je vais les amener, je vais... Pis anlèr, la pissaladière. Pissaladière. Pis anlèr, salazi, sa, ou koné. Pis anlèr, salazi, ben, ti galèn. Voilà. Alors, ça va être une grande première, parce que cuire une pissaladière au feu de bois, j'ai jamais fait. D'accord. Allez. On va tenter, hein. Et après, je fais ma pâte à soca, comme ça, là, Et là, tu vas rajouter, mettre sur le feu comme ça, hein ? Oui. Ouais. Voilà. On va fermer. Toto, le feu est bon ? Là, je vais un petit peu plus, tu vas mettre. Bon, si le feu, il donne un petit peu. Force un petit peu le feu. Force un peu le feu. On va demander, hein ? Alors, Toto, ce soir, c'est tout là, non ? Ah, ben, i fé plézir, sirtou kan lané i komans konmsa, i fé plézir. Fé plézir. Ah oui, trouv anou ansanm. Ouais. Domaz ke mi gingn pa boir, mé proshèn foi, nou va boir in kou. Voilà, avec modération, bien sûr. Voilà. Hein, kan nou artrouv la proshèn foi. La kuizine, sé touzour in ar. Aprann la kuizine lézot, sé touzour in bone shoz. É sirtou, mèrsi ankor Jean-Claude. Ah, koman sa ? Eh, mintnan, nou va konèt apré koman i fé in pisaladièr. Ah. Hein, le mo zordi. Bon, fo voir apré la suit, si lé bon, parske dabitid, i lé pa dan le four. Ouais. É la, li la bès le fé. Donk, pétèt le gou va shanzé. Ah, pétèt. Pétèt le gou sera méyèr. Kisa i koné ? Nou va voir dan in instan. Ah, mèrsi, Jean-Claude. On regarde, on regarde, la pâte, elle commence à monter, là. Ouais, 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 ouais. On a vu le four improvisé, là. Ah ouais, ouais, c'est pas mal, le four. Pas mal, le four improvisé, hein. C'est bon. Vous savez pas que tu peux improviser des fours. Il faut improviser. À la guerre comme à la guerre. Voilà, c'est ça, c'est ça. Ben, mi sa fé in roti poulé. Un rôti ? Oui, un rôti cuisse de poulet. Ouais. Pour accompagner avec la ratatouille. Ouais. Voilà, maintenant comment, je coupe les cuisses, comme ça tout le monde aura un petit morceau. Ouais, ouais. Et tu as fait un rôti avec des épices un petit peu, ah oui, à ta façon. À la façon de Nella. Nella Labruyère, toujours active. D'accord. Toujours lé la. Nella, où c'est que tu retrouves en haut ? Koman ? Sur les réseaux sociaux. Ben, moin, mi lé sur YouTube, mi lé avèk Kanal Austral, sur YouTube osi. Ouais, ouais. Sur Facebook, oui, sur Google. Oui. Voilà, ce qui... Koman ? Nela ? Nela Labruyère. L-E-L-A. N-E-L-A, oui. Labruyère, L-A-B-R-U-E-R-E. Voilà. Voilà. Dakor. É konbien de fan konmsa néna, non ? Ah ben, mé moin, moin té kroi pa, konm m'avé rakont aou la dernièr foi, moin té dan mon strès. Mes jumeaux sont à l'école, ils sont grands maintenant. Ben, quasiment, beaucoup me connaissent. Anatole France, à la Rivière Saint-Louis, les écoles de la Rivière, Ambroise Vollard, le collège J.C. Poirot. Je fais tout le monde un gros big up, même si je pense pas à tout le monde, mais dans mon cœur, vous y êtes tout le monde. D'accord. Voilà. Ok. Mi souèt azot bone ané. Mi èspèr ke lané la bien komansé toujour avèk Kanal Austral, Jean-Claude Coindin. Ne ratez rien. C'est super génial. Merci Jean-Claude encore une fois de nous avoir invités. Voilà, je suis très... Bon, on espère que le rôti, il va être un petit peu à la façon de Nela Labruyère, alors, hein ? Voilà. Voilà. Ok, bon, ben, écoute, mi lès aou, é pi apré, mi revien tout à l'heure. Lé bon ? Ok, y a pas de souci. Ok, la poin problèm, pèna problèm. Avèk kréol morisien, ah, mi èm sa, moin. Ah oui, manz ali. Manz ali. Mé la, manz ali. Manz ali. Et tu vas faire quoi, là ? Là, tu vas faire la soca. Je vais faire la soca. Oui. Alors, farine de pois chiche. Oui. On peut trouver en grande surface ici, ça ? Oui, oui. C'est Nela qui me l'a trouvé, donc... Ah ben, donc, Nela, on peut trouver ici la farine de pois chiche. Oui, oui, là où chez mon fournisseur, voilà. Oui, d'accord. Mais en grande surface, pour monsieur, madame, oui, aussi, on peut trouver, oui. Pas de problème, hein. Oui, oui. D'accord, hein. Donc, je fais mes 500 grammes. Oui. Alors, 500 grammes de farine de pois chiche. Oui. Donc, voilà. Tout, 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 tout. Voilà. Ah, tiens, elle a fait... Oui, bon, ça, c'est rien, c'est parce que c'est là. Ah ben, ma pou regardé koman li kraz sa ti farine de pois chiche. Ouais. Li égrèn. Li égrèn. J'égrène, ouais, c'est ça. Parce que tu vois, elle a fait un peu de... Mais ça va, ça va aller. 500 grammes de farine de pois chiche. Alors, je mets pour deux, enfin, pour 500 grammes, il faut 6 cuillères à soupe d'huile d'olive. D'huile d'olive. Enfin, j'en mets un peu plus, hein. Moi, je suis généreuse, hein. Moi, j'ai toujours, oh ouais, ouais. Moi, c'est un peu au pif, hein. Je rajoute tout le temps. Allez, hop, tiens, voilà. Là, on mélange tout ça. On mélange tout ça. La marmite va bien, la marmite va bien. La pissaladière, elle était intacte. Eh, la pa mèt safran dedan, hein, ou lé strésé pou sa, ouais. Voilà. Et 1 litre d'eau. 1 litre d'eau, alors. Ah oui, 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 faut 1 litre d'eau. Eh oui. De toute façon, peut-être pas tout à fait 1 litre, parce que je vois à peu près. Ah oui, elle fait au pif, hein, on le précise. Donc voilà, les doses ne sont pas forcément... C'est pas tout à fait, parce que moi, je vois la consistance. Ouais. Donc voilà, tu vois, je vois la consistance. Bon, là, non, c'est pas assez. Et après, tu fais comme des petites crêpes. Normalement, à Nice, ils font ça dans un four à soca. D'accord, ça existe, un four à soca. Oui, c'est des petits fours, tout petits comme ça. Enfin, ils mettent des plaques et ils font des... Ben là, je vais vous le faire à la poêle parce que bon. Pardon. Donc l'eau, tu rajoutes au fur et à mesure. Au fur et à mesure. Et je vais même peut-être vous rajouter un petit peu d'huile à la limite. Et je vais mettre sel, poivre. Et après, la soca, à Nice, ils la mangent avec le poivre dessus. D'accord. Voilà. Oui. Donc c'est des galettes de... Des galettes, farine de pois chiche. Farine de pois chiche, c'est ça. Ça, on boit à Nice, pour l'apéritif, on fait ça. Pour l'apéritif. Voilà. D'accord, très bien. Pour l'apéritif, tu fais, C'est une spécialité. Oui. Par contre, il faut un coup de main parce que pour enlever les grumeaux. Ah. Ah oui. Moulin sa bien, hein. Tu peux faire une petite machine à monter la pâte, hein. Ouais, mais bon. Non, il faut la faire à la main. Ça se fait à la main. Ça se fait à la main, on te dit. Voilà. La soca, c'est la main. Tu vois, je sais même pas si je vais mettre l'huile entière, l'eau entière. Ah ouais. Ouais, parce qu'il faut vraiment, hop, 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 catastrophe. Cher, alors il tourne là, et puis lui, il est droitier, donc il tourne de l'autre côté. Non, non, mais ça dépend si on est dans l'hémisphère sud ou l'hémisphère nord. Ah, c'est ça. C'est ça. Et vu que je suis gauchère, moi, alors c'est tout à l'envers, hein. Ah, mais t'as vu l'eau qui tourne dans l'évier, toi ? Quand tu es au-dessus de l'équateur, ça tourne dans le sens contraire du monde, et quand tu es en dessous, donc, comme nous, hein, on est en dessous de l'équateur, donc ça tourne dans le sens des aiguilles d'une montre. Eh ben, dis donc. D'accord, voilà. Voilà, c'est ça, c'est comme ça, voilà. Par contre, après, tu goûtes, hein. Alors, je rajoute, ouais, pas mal de sel. Ouais, quand même. Je sais même pas si ma pissaladière sera assez salée, mais Oui. Déza, i fo gro bra pou gingn fé zafèr konmsa. Alé, alé pou tir lo poin nivo, la. Ouais. Poin nivo. Géomèt, géomèt. Géomèt. Sa, sé in apéro. Bah, hein ? Ah oui, c'est à l'apéro, à Nice. Ah, sé pou in apéro, sa ? C'est l'apéro, c'est des galettes que tu fais dans un four. Mais là, moi, j'ai pas de four à soca, donc je vais faire sur la poêle. Et voilà, c'est des petites galettes que tu fais cuire. É lapéro, sé bissap ce soir ? Apéro bissap, je sais pas. Apéro bissap ce soir. Bissap, bissap. Voilà, voilà. Oui. Bissap, hein. Voilà. Ça commence à bien mâchiner, hein. Ouais, ouais. Mais là, je vois, c'est... Ah, c'est parce que c'est un peu sauvé, attends. Hein ? La, ou lé spésialis de pissaladièr, la ? Non, moin pou aprann, moin, la, mi aprann, mi aprann. Hein ? Ou la vi la pissaladièr ? Ouais, c'est nouveau pour moi, je connais pas du tout. Regarde, j'ai mis la farine de soca partout. Pardon. Et oui, ça commence, tu vois, regarde. Ouais, ça commence un peu à... D'accord, t'as vu, regardez comment on fait la soca. Il doit connaître, Ah non, je connais. Je connais la soca parce que j'étais à Nice avant. Combien de temps t'as fait à Nice ? 15 ans. 15 ans à Nice ? 15 ans, oui. Tu allais manger la soca chez Pipo ? Voilà, tout à fait. Tout à fait. C'est là, la soca. Et ça me fait revenir en arrière encore, tu vois, quand je vois ça, c'est top. Ah ouais. Voilà, ouais. Ouais, c'est les amis de longtemps, Arnaud, Mila, qui est là, d'accord, que j'ai rencontré à Nice. Et ils m'ont invité aujourd'hui pour venir, voilà, pour son anniversaire et tout, pour faire une surprise à Arnaud, qui est à côté, là, voilà. Tout à fait. Attends, je vais regarder. Ouais, je pense que c'est bon. C'est bon, là ? Ah ouais. Arnaud, alors. Ah oui, Arnaud, un pote de Nice. Bah oui. On s'est connus en 2006. Ouais, c'est ça, 2006, c'est bien ça. Ouais. En 2006, on était dans la même boîte, on travaillait ensemble, pareil. Bah, maintenant, on s'est rencontrés ici, à La Réunion. Bah oui. Voilà. Oh, le monde est petit. Tout petit. Tout petit, tout petit. Tout petit. Ouais. Arnaud, tu vas nous chanter quelque chose tout à l'heure ? Oui, ce soir, je voulais rendre hommage à Ousanoussava. Ouais. J'ai connu, il y a pas longtemps, la chanson Ti Paris, et elle m'a énormément touché. J'ai envie de la reprendre, voilà, ce soir à la guitare. D'accord. Voilà. Et alors, bah, écoute, on sera là pour t'accompagner. Ben, sans problème, sans problème. Pas de problème. Hein, je t'ai préparé un petit caron, moi. Ah ouais, ok. Lé bon alor ? Lé bon. Lé bon. Gingn akonpagn Arnaud. Ben. Parce que les premières, elles vont peut-être être un petit peu, les premières, ça va coller un petit peu, hein, tout le temps, hein. Ouais, c'est bon, c'est bon. Voilà. Tout le temps, les premières, Bah, la première, tout le temps, plus ou moins. Après, tu les réussis. C'est comme les crêpes, ça. Ouais, ouais. Les premières crêpes, tu réussis un peu moins. Ben, tu sais quoi, que ça va être ma première soca, hein, parce que maman, si, maman l'a fait, mais tout le temps. C'est maman qui fait d'habitude, moi je fais pas, moi. Tu me fais des petites galettes. Des petites galettes. D'accord. Alors, on va faire des petites galettes. Voilà, c'est bien. Hein ? Voilà, t'en fais une là, Ah, non, mais je rattrape mes bords, là. Bon. Rattrape tes bords. Ouais. Et profite pour te rattraper un petit peu aussi, s'il te plaît. Oui. Non, mais parce qu'il a jamais fait soca. Non, arrête un peu. Non, il a jamais fait soca. Arrête un peu. Oui, parce que tout le temps, son momon té fé. Ben oui, ben, li lé zanti déza, li fé pou sa momon. Non, parce que son momon demann ali si gentiment. Alor, na pa bezoin fé ratrap ali. Elle dit, mon chéri, viens là, fais un petit peu toi-même, et cetera. Ah oui, ouais, ben, i fo dir sa, alor. Non, mais tu peux pas refuser, ouais. Ah, ben, bien. Ah, donk fo dir konmsa, alor. Konmsa, i refiz pa. Ouais, non, ah, ben, lé bon, alor. Ben, voilà, regarde comment il fait ça. Hein ? Je pense que c'est pas mal. Des petits pancakes. Exactement, on va retourner. Ouais, mi sa mélanz mes cuisses de poulet pour le rôti. Ouais, ouais. Avec mes ingrédients, curcuma, sel, poivre, voilà. D'accord, ok, madame, un coup. Oui, il y a Béatrice qui vient me donner un petit coup de main. Ouais, ouais, attention, Béatrice, c'est pas un poisson rouge, hein. Non. Mé moin, kan ou fé in poisson rouge, tout sa fé ou fé. Ah oui. Hein, c'est vrai, ça, hein ? Ah oui, ça, c'est sûr. Ah, moi, je fais un peu fort. Ah, on mélange avec la main comme ça, hein ? Ah, mais moi, mi mélanz avèk la min, fo bien le masérer, sel, poivre, curcuma, à ma façon, un poulet rôti à ma façon. Et voilà. On va tout bien le macérer avec. C'est comme un massage. Il faut bien que les ingrédients se pénètrent dans la viande. Hein ? Il faut être massé comme ça, hein ? Voilà. Enfin, quoique... Mais pareil, chez Bien-être Créole, hein ? Voilà, pas comme... Ah, j'en ai goûté, hein, merci, Bien-être Créole, c'est top. Ah, j'en reviens pas, toute ma fatigue la partie. Ah bon ? Moin té refé à neuf. Ben, banna shé Bien-être Créole, pa masé avèk sel, poiv, non ? Non, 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 c'est deux trucs, mais à découvrir. Voilà. Je vous conseille vivement et fortement. Ah oui. Voilà. Fais quoi avec de l'ail comme ça ? Ben, pour mettre dans ma ratatouille. Et montre-moi comment tu écrases l'ail, là. Comment j'écrase l'ail ? Oui. Oh, ben, c'est vite fait, hein. Regarde. Alix, viens voir ça. Bon, regarde, hein. Alix, hein ? Regarde comment il écrase son l'ail, Alix, hein ? Ah ouais, il écrase l'ail. Ben oui, atann, ma gard in kou koman li fé, hein. Voilà. Mont in kou d'min, va. Ah, ou pa bezoin kouto, pa bezoin kouto. Non. Ouais. Juste écraser et mettre comme ça dedans. Là-dedans, c'est quoi ? Il y a quoi là-dedans, là ? Là, alors, là, il y a oignon. Mais après, ça sent bien, ça, dans le... Il y a oignon. Alors, je fais revenir déjà ça. Oui. Oignon et poivron. Oui. Après, je fais revenir mes courgettes. Oui. Je fais revenir à part, hein, à part les courgettes, les... Brinzèl. Voilà, les brinjelles. Oui, puisque voilà, les brinjelles, hein, parce que moi, les brinjelles. On est à Nice, là. On est à Nice. Non, mais ça fait rien. Les brinjelles, c'est bien aussi. Voilà. Et après, je rajoute ma tomate. Oui. Je rajoute ma tomate. Bon, d'habitude, je prends des tomates fraîches, mais là, elles étaient pas très belles, donc j'ai, voilà, j'ai triché un petit peu. Et je fais tout réchauffer. Ben, on pourra mettre sur le feu de bois pour réchauffer. Je t'ai donné ça. Oui, voilà. Et après, on pourra mettre sur le feu de bois pour réchauffer. D'accord. Parce que ça, donc, une ratatouille, c'est pas très compliqué. On fait revenir les légumes. Voilà, mais faut faire revenir. Faut pas mélanger, c'est pas très bon. Et après, c'est tomate, sel, poivre. Tomate, et après, tu rajoutes sel, poivre, enfin, tu rajoutes et tu fais remijoter tout ça, et c'est bon. Et c'est bon. Et c'est bon. D'accord, d'accord. Pas compliqué. Non, c'est pas compliqué, la ratatouille. C'est un peu la méthode couscous, plus ou moins. Des légumes. Oui, mais les couscous, non, c'est pas la ratatouille. Oui. Ah ouais, la différence, je vais voir. Ah ouais, oui, oui, oui. C'est un cuisinier, mais le cuisinier, c'est un petit rat. Ah, c'est un dessin animé, quoi. Oui, oui, film d'animation, comme ça, c'est ça. Ah bon, parske ou sa anvoy amoin oir in désin animé, ou la ? Le film lé bien, hein, ma la aimé, il s'appelle Ratatouille. Ratatouille, d'accord. Et il devient un chef parce qu'il invente la meilleure ratatouille qui existe. Qui existe, c'est... Hein ? D'accord, d'accord. Voilà, voilà. Et donc, nous, ce soir, on fait de la ratatouille, hein ? C'est ça. Voilà. C'est bien. Et la ratatouille, c'est vraiment un plat de Nice, hein ? Niçois, oui. Niçois ? Ouais. Ouais, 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 ouais. La ratatouille, c'est niçois. Ah, d'accord, alors, hein. Voilà. Ouais, ouais. Et ça date depuis quelques années, alors, depuis la nuit des temps, depuis le Moyen Âge ? Enfin, moi, j'habite à Nice depuis que j'ai 19 ans. Ouais. Donc, j'ai toujours fait la ratatouille. Voilà. La ratatouille, c'est toujours, moi, je connais la ratatouille comme un accompagnement. Oui. Hein, quand tu prends... Oui, voilà. Une viande. Ah oui, voilà, c'est légumes. Et pour accompagnement, ratatouille, voilà, frites, c'est légumes, mais nous, on mange ratatouille comme ça, même froid. Tu peux manger la ratatouille froide. Là, je l'ai fait. J'ai fait en, il m'en restait à la maison. Ouais. J'ai fait une pâte brisée et j'ai fait un chausson pour finir la ratatouille. Voilà. D'accord. Tu peux faire ça aussi. D'accord. Voilà, tu fais beaucoup de choses. La coca, voilà. Entre la soca et la coca, c'est pas pareil. Bon, d'accord, d'accord. On va apprendre, on va apprendre là. Ouais, ouais. Sokaden et Sokaden, c'est tout. Coca. Coca, soca. Quand c'est fini, comme ça, tu poivres un petit peu. Voilà, un petit peu quand elle est chaude. Quand elle est chaude. Ouais, qu'elle prenne bien son parfum. Voilà, les petites socas sont faites. Soca. Soca au bissap. Ah, ben voilà. Là, tu bois du bissap. On boit le bissap. Ah, bissap lé tré bon, lé bien préparé comme produit, hein. Bissap la, na voir koman i lé. Même Calix, le bissap. Ouais, bissap, ouais. Ben, i paré lé bon. Impeccable. La di ou viv 100 an, ou boir bissap. Ben, i di. C'est tout le bissap, alors. Santé. Ben, osi, Jean-Claude. Moi aussi, moi aussi. Ah, osi, trap out vèr bissap. Vous mettez du poivre dessus si vous voulez. Ah, in ti galèt poi shish. Hein ? Gingn manzé èk masalé, or galèt lé bon. Masalé. Moin, sé ke masalé, sé bon, sé tré bon, hein. Exactement, c'est ce que mi di, ah ouais, moin, sé ke le masalé i pas super bien. Mais là, spécialité niçoise, pour le coup, en apéro, ben, lé super bon. Ah ouais. Et les Mauriciens, ils mangent pas des... Néna. Néna, peut-être que... Ben, ou lé bien plasé pou dir anou. Bann sak, bann, i vann dan le bor shemin, dé ti mobilèt la. Hein. Hein ? Dal pouri ? Dal pouri, i fé du poi shish. Oui, moitié-moitié. Ah. C'est que après, il fait bouillir le dol, qui est avec le dal pouri. Le dol, c'est des lentilles, non ? Non, c'est du dol. C'est le copain, comment on dit ça ? Dal gram, dal ti poi, on fait... Le dol, c'est légumes. C'est des graines, une variété des grains secs. Ouais, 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 ouais. Mais après, ben, tu fais comme tu veux. Voilà, et moi, j'aime bien le petit massalé, le petit légume, le petit piment. Ah, ça, lé bon, sa, té. Oignon et poivron, hein. Voilà. La ratatouille, hein. Voilà. Non, ça va, c'est bien. Ça va, tu vois, c'est bien parce que comme ça, au moins, je... On va mettre un peu de plus de feu. Hop. Voilà. Poivron et oignon. Et oignon. Et tu sales pas, tu poivres pas. Si, si, je vais saler. Tu vas saler quand même. Ouais, ouais, mais je sais pas où c'est. Va, tu vas me chercher le sel. Attends, je vais chercher le sel. Attends, je vais saler un peu, après je ressale, hein. D'accord. Voilà. Voilà. Alors, le pissaladière, là, Ah, ben, écoute, elle a un peu accroché, hein. Oui. Comme on s'en doutait, mais ça va, logiquement. Les oignons n'ont pas grillé trop, c'est dommage. Ben, c'est la différence d'un four, ouais. On est à la guerre, là, Martine. Là, on est en train d'essayer de couper ce qui s'est décroché. Là, tes premiers légumes sont... Ouais, pas tout à fait, mais ils vont mijoter après, hein. Ils vont mijoter après. Ouais. Bernard, tu peux me baisser le feu, s'il te plaît, parce que ça brûle, là. Il va falloir couper. Je vais resserrer un petit peu. Tu as mis quoi dedans ? Cannelle et girofle. Cannelle et girofle. Dans l'huile comme ça. Dans l'huile comme ça. Laisse l'huile prendre bien le goût de la cannelle et du girofle. Ouais, ouais. Parce que le poivre, tout ce qu'il y a sont déjà en marinade dans le poulet. D'accord. Voilà. Ouais, c'est pareil. Aubergine, hein. Les aubergines. Ouais. Le brinjèl. Dans de l'huile. Dans de l'huile, toujours, huile d'olive. Si, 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 je fais huile d'olive, je mets les deux. Ah, tu mélanges les deux. Je mélange les deux. Huile d'olive avec un Iso 4, là. Voilà, je mélange les deux, moi. Je cuisine pas tout à l'huile d'olive, c'est pas tout le temps. Ah bon ? Ouais. Le goût change aussi ? Ouais, ouais, si c'est trop huile d'olive, après, ça fait, ouais, ouais, parce qu'il chauffe. Roti, oui, oui, kanèl, jirof. C'est bon, hein, sa manièr, c'est un peu la façon des Mauriciens avec kanèl, jirof. Oui, oui, kanèl, jirof dedans. Eh, Toto, in ti saladièr, si ou vé gouté. Au feu de bois. Au feu de bois, hein ? Ouais, mais comme c'est un truc de nouveau, ben, on va voir. On va goûter. C'est très bon, hein. Saladièr. Ah oui. C'est bon ? C'est au feu de bois, c'est comme il faut. Ah ouais, comme il faut. Mé nou va gouté. Éséy. Promié foi, mi voi. Promié foi, ouais. Ben. In ti morso, pa tro, pa tro. In ti morso. Moin, mi èm bien kan lé bien kui. Bon, mé frèr. Eh, les enfants. Mé sé pa sa. Apré, mi èm bien kan lé bien kui, moin. Kan lé bien kui ? Kan lé bien kui, ouais. Krokan. Lé krokan, ouais. Une blague, Toto. Alors, Toto, il paraît qu'avant, la France, té apèl kèl nom ? Ben, i di toujour sété la Gaule. Ouais. Pour les hommes, c'était les Gaulois. Ouais. Les femmes, c'était les Gauloises. Et les enfants. Ah. Tout simplement, c'était les mégots, hein. Tomate pour la ratatouille, hein. C'est ça. Parce que j'avais pas de tomate belle, alors j'ai pris boîte tomate. Ouais. Voilà, regarde. Hop. Voilà, voilà. Et tous les légumes, ils sont déjà, ils sont déjà, hein. Ouais. Tu mets un tout petit peu d'eau là-dedans aussi. Merci. Bon. Qu'est-ce que c'est, ça, un sécateur ? Un sécateur, ça, pour couper la boîte de tomate. Oui, alors moi, je suis gauchère, alors coupe dans la boîte de tomates, chérie. Bon. Ouais. Oh là, oh là. Au secours. Ça coupe pas ? Ah, allez. Les garçons, ça coupe rien, hein, on va les aider. Ouais. Heureusement que leur enfant est là. Ouais, mais c'est vrai que le sécateur, pour couper une boîte de tomates, franchement, hein. On peut trouver mieux, hein. Vas-y, vas-y. Bon, on verse. Et là, c'est de sauce tomate liquide, hein. Ouais, oui, oui, parce que comme si j'ai pas beaucoup, du sel, du poivre et un peu de sucre pour enlever l'acidité de la tomate. Ah ouais, du sucre. Ouais. D'accord. Pour l'acidité de la tomate. Ouais, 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 c'est pour ça que t'as ramené du sucre. Voilà. Bon, moi, j'ai tout fait, hein, regarde. Ah ouais, ouais, j'ai vu. Voilà. Un petit peu de sucre pour enlever l'acidité de la tomate, parce qu'autrement, c'est pas bon. Ah ouais. Alors, ça, c'est pareil, hein, tu vois, c'est hop. Comme ça, alors. Comme ça, au pif. Mais là, tu vas faire une confiture de tomate, là. C'est ça. Hein, une confiture de tomate. Non, après, je goûte, tu vas voir. Ouais, sel, poivre et Et voilà, et sucre. Ça fait du sucré salé, là, hein. Ouais. Et c'est pour vraiment enlever l'acidité de la tomate, parce que je trouve que les tomates en boîte, c'est un peu acide, hein. Mais même quand tu fais avec des tomates fraîches aussi ? Oui, oui, toujours. Toujours, alors ? Toujours un peu de sucre. Voilà. On va laisser bien mijoter. Attends, je vais goûter avant. Je vais goûter, attends, je vais goûter. Très bien. Très, très bien. Et là, au final, on rajoute tout dedans. On rajoute tout dedans et on fait mijoter. Regarde. Regarde. Voilà. Et on va faire mijoter tranquille. Tu vois, voilà. Voilà la ratatouille. Voilà. Voilà. Et on laisse mijoter tranquille. Voilà. T'as baissé, Arnaud ? Tu as baissé le feu, Arnaud ? Bah, tu me mets que le feu du milieu, s'il te plaît. Que le feu du milieu. Voilà. Et on laisse mijoter. D'accord. Et comment on sait quand c'est bon ? Bah, je goûte. Ah, d'accord. Et puis, je goûte. Quand les légumes sont fondants. Voilà, quand les légumes commencent à être fondants, je goûte et c'est bon. Mais ils restent entiers. Entiers, mais fondants. D'accord. Voilà. Et maintenant, je vais peut-être aller me laver les mains. Là, le poulet, il est fait, il est revenu, là. Là, la fini revni. Tu as rajouté entre-temps, quand j'étais pas là, oui, tu as rajouté des petits oignons. Des petits oignons avec. Oui. Là, je vais retirer parce que comme j'ai pas eu ce que j'ai prévu, c'est un peu, ça commence à décharmer. Oui. Pour que je fasse la sauce, faut que je retire tout dedans. Après, tu fais une sauce et tu mets dedans. Après, il faut déglacer et puis, ben voilà. Et mettre les morceaux dedans et puis ce sera bon. D'accord, alors. Ok. Merci, mon cœur. Eh oui. Il faut tenir. On parle de cœur et tout ça ici, alors. Ben, c'est mon amour. C'est ma chérie. Ben, et toujours. La cuisine ou l'amour ? Ah, les deux. Ah, tu vois l'aspect, l'aspect. Quand on a un mari cuisinier, l'aspect. Alors, donc là, Néla, i prépar sa sos pou le roti. Et du coup, il y a des aromates, notamment de la cannelle, c'est de la cannelle, hein ? Oui, la cannelle, le girofle, tout ce qu'il y avait dedans. Ouais. Bon, dommage, j'ai pas emmené plus de vin que pour mettre dedans. Bon, chez nous, à l'île Maurice, on met avec du vin aussi, hein. Ah, tu mets du vin dans ton rôti, alors ? Oui, dans mon rôti, je mets du vin, mais comme il y a pas, non. Ben, non, ben, c'est une autre façon de faire. Par exemple, nous, ici, le rôti, nous faisons chacun. Oui, voilà. C'est mettre de vin, c'est un civet. Oui, c'est un civet, oui. Ah, et de la choucroute, mais vin blanc. D'accord. Oui, dans la choucroute, tu mets du vin. Mais toi, dans ton rôti, ça t'arrive de mettre du vin, alors ? Ça m'arrive de mettre du vin. Et vous mettez du vin blanc ou bien du vin rouge, Néla ? Rouge. Vin rouge, alors. Rouge, ouais. Bon, ben, c'est un civet, alors, c'est une sorte de civet rôti. Ben, écoute. Un rôti civet, comme on dit. Et le goût lé là, hein. Na kanèl, na tout dedan, mi pans ke le gou lé la, hein. Donk la, nou va mèt de vin ladan. Konmsa, hein ? La, nou va mèt du vin ladan, la. Mais bien sûr, ben oui. Non, gêne pas. Tu vas bien voir. Voilà. Mi avou mon krim. Mé bon, avou in krim. Li la avoué son krim. Li la mèt in vèr Kanal Austral dedan. Li la di, ouais, in vèr Kanal Austral. C'est quoi un verre Kanal Austral ? Ah ben, demann ali, li va mié konèt. Faut consommer avec modération, là. Sa mèm. Ah, d'accord, on appelle ça un verre Kanal Austral ? Ma bol in vèr Kanal Austral. Non, sé vré, ma pa. Déglas avèk le vèr Kanal Austral, alor. Voilà. Lé pli éfikas. Pli éfikas. Ben. Hein ? Lé sho la. Le travay lé sho la, mon homme. Tiens, ouh. La, li déglas, mé li nétoy marmit la. Ah, la, mi na linprésion li fé lé dé, li èm rak marmit la. On passe pas le riz dedans quand la fini, quoi. Li èm rak marmit la. On va rajouter un petit peu de sel parce qu'il en manquait. Après, sa rajout le morso. Après, lé bon, on peut mettre dessus côté. D'accord. Donc, on va mettre de vin. Hein ? Là, non. Non, non. Tout lé déza dedan, la. Ah, d'accord, alors, ok. Tout pé pa osi fé parèy osi, oté, pardonn amoin si mi fé pa parèy konmsa. Mé bon. Le poulé, li va désharmé sinon. Désharmé in pé. Aroz ali avèk la sos konmsa in pé la. Le poulé lé bon parske lé kui, hein. Ah ouais, parske lé kui la, lé kui. Pa bezoin lès kui ankor ke se soi, non ? Non, la, lé bon, la. É èske kèlkin la pansé a mèt lo ri o fé ? Oui. Ah bon ? La mi, nou la mi avèk Alix. Mé la, nou la pans mèt lo ri o fé, alor ? Oui, la pansé. Parske souvan, i oubli isi. Heureusement. Parce que tout est cuit, sauf le riz, c'est dommage. Le riz, le poulet, la ratatouille. Eh oui, et là, on va se régaler. Lo piman, on diré, non ? Ben ça, je pense que Soleil Réunion sera là pour ça. La, Soleil Réunion, na du piman, la, isi, mé sé du piman shinoi. Ouais, ouais, mais c'est du piment chinois qui totoche, non ? Ouais, parce que je crois qu'il totoche bien, un piment Réunion. Ce qu'on m'a dit, hein, même ma chérie qui est mauricienne, des fois, piman shinoi, Soleil Réunion, i oz pa prononse le mo. Ah, sa lé bon, sa lé bon, sa, lé irranplasab. Ah, Soleil Réunion, la, i manz avèk lapéro, la, li pas dan tout, piman shinoi, li pas bon. Ah bon ? Ah, sa, li dépas le piman shinoi, sa, dézolé, hein, pour ceux qui sont blessés, mé Néla Labruyère, i di, franchement, et voilà. Et c'est très bon, faut que vous avez ça dans votre cuisine. Moin, ma fini avèk 30 po, mi regrèt pa. Oui. Sé bon. Oui, la, sé sifizan. Hop là. Calix, alor, lé zorèy la, ou mèt dé ri in ti pé su le koté osi, oui, kan zorèy i invit amoin, mi manz konm zorèy. Kan kréol i invit amoin, mi manz konm kréol. Voilà. Oh, c'est mignon. É la, la pa piman. É bin, banna i manz pa piman. Mé ou na zorèy i manz piman plis ke nou. Ah, nou manz piman bébé. Bin. Manz piman bébé ? Ouais, vraiment, bébé, bébé. Sa a lèr d'èt bon, hein. Sa a lèr d'èt bon. Michael, toi, le légume, c'est pas pour toi, ça ? Non, après. Après, alors ? Après. Ah oui, d'accord, d'accord. Toi, tu fais vraiment à la mauricienne, hein, ou au créole, hein, de riz. Les deux. Après, le légume, le carré, hein. Voilà, tout à fait. Voilà. On va aller comme ça, hein. Ça peut aller comme ça, hein. Ben oui. Mon film, là, bon. Si quelqu'un mange un peu plus salé. Ah oui, très bon. Pankor, pankor, i ariv la, i ariv la. Mé nafèr lé pa bon la. Sa lé pa bon la, alor. Ousa i lé le piman don ? Mé mi koné pa, moin, moin la pa, mi pa trouv le, anfin, le marto, hein. Non, mé nou, nou la ni pou Soleil Réunion, nou. Ankor, i va pa dir le marto, la pa de piman. La pa de piman, Mami Charlène, lé ou ? La poin. La poin, sa tout manzé, koué. Bin, la pi. Bin. Pourtan, moin la ashté piman zordi. É la piman dan la kour osi, hein. Sof ke la pli lé tro noir, la. Pèrsone sa pa fé tro noir, lé tro, ouais. Lé bon, alor. Bin, lé bon, la fé san. Mèrsi. É konm dizé Calix, kan nou lé avèk zorèy. Bin, la poin piman su la tab. La poin piman, alor, hein. Voilà. Bon, Julie, alor, koman i lé ? Super bon. Super bon ? Un très bon goût, la ratatouille aussi, il est très bon. Ouais. Bon, ben, bon appétit, hein. Bon, alor, ok. Bon, ben, nou artrouv la fin, hein. Ah ben, avec plaisir. Vous regardez Plaisir Créole avec Soleil Réunion. Cette émission vous a été proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères à La Réunion.